Par une nuit douce, sous un ciel étoilé qui semblait murmurer des secrets, une jeune renarde prénommée Iris vagabondait dans une clairière enchanteresse. Son pelage rutilait comme une flamme dans l'obscurité, tandis que ses yeux, brillants comme deux joyaux lunaires, étaient emplis d'une curiosité vive et insatiable. Alors qu'Iris flânait tranquillement, ses pattes délicates s'arrêtèrent soudain devant un éclat d'argent qui perçait le tapis moussu de la forêt. Son museau frémit de curiosité et elle gratta doucement la mousse pour découvrir une petite clé en argent, finement ciselée, d'un travail si précis qu'elle semblait presque vivante. « Oh, quelle merveille !» s'exclama Iris en la tenant délicatement dans sa patte. Le frisson qu'elle ressentit en touchant le métal froid remonta le long de sa colonne vertébrale, éparpillant la surprise et l'émerveillement jusque dans sa queue rousse. À ce moment précis, des lucioles fendirent le crépuscule en une danse aérienne, scintillant autour d'Iris telle une moisson d'étoiles enfantines. Elles formèrent un chemin lumineux, montrant la direction d'un vieux chêne couvert d'une étreinte de lierre tordue. Fascinée, Iris suivit le ballet féerique des lumières jusqu'à ce qu'elle atteigne l'imposant tronc. Sous ses yeux émerveillés, l'écorce se fendit doucement, révélant une porte gravée de symboles étoilés qui palpitaient doucement au rythme d'une ancienne magie. Tandis que le cœur d'Iris battait la chamade de curiosité et d'inquiétude mêlées, une chouette d'un blanc immaculé survola d'une branche et se posa majestueusement. « Qui es-tu pour manier la clé d'argent ?» demanda la chouette d'une voix sereine mais pénétrante, ses yeux brillants d'une sagesse calme et ancienne. Iris, intimidée mais déterminée, expliqua comment elle était tombée sur la clé par pur hasard. La chouette, voyant la sincérité reflétée dans le regard d'Iris, hocha lentement la tête. « Je suis Yven, la gardienne des passages célestes. Comprends que cette porte est la clé d'une grande promesse. Nous devons être prudents. » Sous l'œil vigilant de la pleine lune, Iris, avec un pincement d'appréhension dans le cœur, se glissa vers la porte étoilée. Elle inspira profondément et, sentant la lueur confiante de Yven à ses côtés, elle inséra délicatement la clé d'argent dans la serrure sculptée. La porte s'illumina, projetant dans la clairière un éclat argenté qui semblait ramper sur chaque feuille, chaque branche, jusqu'à envelopper toute la forêt d'une lumière céleste. Avec un grincement ancien, la porte s'ouvrit doucement, révélant un couloir merveilleux qui s'étendait au-delà des limites de la vue. Le passage était constitué de faisceaux de lumière entrecroisés, dessinant un sentier flottant au cœur d'une immensité constellée de galaxies miroitantes. Iris et Yven avancèrent ensemble, le bruit doux de leurs pas semblant fusionner avec le doux chant des étoiles. « Ce monde est encore plus beau que dans les récits des anciens chênes, » murmura Iris, sa voix capturant l'émerveillement pur de l'élu face à l'incroyable. Yven hocha doucement la tête en signe d'approbation, ses plumes blanches scintillantes à travers le passage lisse. En effet, peu sont ceux qui ont eu la chance d'y pénétrer, mais garde à l'esprit notre mission. Au bout du couloir, un royaume céleste apparut dans toute sa splendeur, baignant dans une lumière chatoyante de 1000 couleurs changeantes. De majestueux piliers de cristal surgissaient de la terre et se rejoignaient en magnifiques arches au-dessus, comme les voûtes d'une cathédrale céleste. Des créatures gracieuses dansaient dans les airs, peuplant l'espace d'un chant délicat et éthéré qui semblait provenir du cœur même des cieux. Iris, le souffle coupé par tant de beauté, sentit aussi un mystérieux pressentiment lui faire hérisser le poil. Yven lui jeta un regard encourageant et ajouta « Il y a ici encore des secrets à révéler et des ombres à découvrir. Ne perdons pas de temps. » Portée par l'aura de ce monde sublime, Iris continua son chemin, s'approchant de la grande place centrale du royaume céleste. Un astre majestueux, Astriel, se tenait là, émanant une lumière paisible et bienveillante qui caressait l'âme et réchauffait le cœur. « Bienvenue, Iris », dit Astriel d'une voix résonnante qui emplissait l'air d'une mélodie harmonieuse. « Je suis l'esprit stellaire qui veille sur l'équilibre entre nos mondes. La clé d'argent assure le lien sacré entre nos univers. » Iris inclina respectueusement sa tête, impressionnée par la puissance tranquille d'Astriel. « Je viendrai en aide pour protéger ce lien, » déclara-t-elle avec une détermination candide. Astriel répondit par un sourire doux,
ses yeux brillants de la clarté des constellations. Une force obscure, connue sous le nom de la faille nocturne, cherche à sceller à jamais ce passage. Elle désire arracher votre monde à la lumière des étoiles. C'est ici que ta mission commence. Sous l'éclat de ces mots, un sentiment de responsabilité s'infiltra dans le cœur d'Iris. Elle sentit la chaleur d'une nouvelle détermination la remplir. Tandis qu'elle écoutait les avertissements d'Astriel, la renarde savait que sa tâche serait loin d'être aisée. Le reste de son parcours la mena à un temple circulaire où la clé d'argent devait être déposée sur un piédestal de quartz rutilant pour sécuriser le pacte de protection. Mais à leur approche, une masse sombre se matérialisa lentement devant l'objectif. Là-bas se trouve votre destin, Iris. Avec courage et clarté, tu pourras surmonter l'épreuve qui t'attend, affirma Astriel en pointant le piédestal d'un mouvement lent de sa lumière astrale. Iris se tint haute sur ses pattes, prête à faire face aux ombres qui se profilaient devant elle. Une promesse illuminée par les étoiles, un nouvel espoir naquit dans son cœur, vibrant d'un courage reconquis. Le temple flottait dans un silence expectant, comme si l'univers retenait son souffle en attendant le dénouement de cette confrontation. Face à Iris, une ombre se mua en une silhouette menaçante, la faille nocturne, faite de ténèbres mouvantes qui semblaient avaler la lumière elle-même. Des éclats risibles à faire trembler les étoiles résonnèrent contre les murs de cristal, et l'air se glaça autour d'Iris. « Trop tard, petite renarde !» siffla l'obscurité d'une voix aussi aiguë que le vent d'hiver. « Les étoiles ne brilleront plus jamais pour vous, car je couperai ce lien à jamais. » La peur tenta de saisir Iris, mais la présence réconfortante de Yven et la sagesse d'Astriel insufflèrent en elle une force nouvelle. Elle agrippa la clé d'argent avec une ténacité féroce, déterminée à ne pas céder à la menace obscure. « Ne te laisse pas briser, Iris », encouragea Yven, ses ailes déployées dans une protection douce mais ferme. « Invoque la lumière intérieure qui te guide ici, celle qui brille bien plus fort que n'importe quelle ombre. » Astriel, avec un geste flamboyant, invoqua l'énergie pure des étoiles qui se régénérait autour d'eux en une danse lumineuse et harmonieuse, prête à repousser les ténèbres rampantes. Inspirée par la puissance ancestrale de ses alliés, Iris sentit un courant lumineux s'agiter en elle. Elle ferma les yeux un instant, concentrant toute sa volonté et sa foi dans la petite clé tenue contre son cœur palpitant. Bientôt, un halo argenté enveloppa sa silhouette, baigné d'une clarté douce et purifiante qui repoussa la fumée noire. La renarde s'avança et avec un élan final, elle plaça fermement la clé d'argent sur le piédestal, déclenchant une vague éclatante qui déferla sur le temple, consumant les ombres dans un rugissement lumineux. Sous cette lumière aveuglante, les ténèbres s'évanouirent dans un cri déchirant et le calme céleste régna à nouveau, vibrant aux clartés des étoiles triomphantes. L'air se remplit d'une douce mélodie, un souffle léger d'étoiles chantantes qui enveloppait le temple dans une sereine harmonie. Iris était encore sous l'emprise des événements, mais elle sentait la paix retrouver son cœur. Astriel se tourna vers elle, son aura illuminant le sanctuaire d'un éclat apaisant. « Tu as prouvé ton courage et ta pureté, Iris. Grâce à ton action, le lien sacré entre nos deux mondes perdura, permettant à la lumière de passer librement. » Yven, qui s'était posé sur une pierre envahie de lierre brillant, fixa Iris avec un respect renouvelé dans ses yeux de lune. « N'oublie jamais, jeune renarde, qu'une lumière douce peut toujours percer même les ombres les plus denses. » Émue par des gestes et mots bienveillants, Iris inclina la tête en signe de gratitude et de promesse silencieuse de ne jamais oublier cette leçon précieuse. Son cœur était plein de gratitude envers ses alliés qui avaient rendu possible cette victoire, et un sentiment d'accomplissement la réchauffa pendant ces encore brefs instants de retrouvailles. Alors que le monde céleste retrouvait son éclat d'origine, les êtres anciens se rassemblèrent pour saluer Iris, reconnaissant sa bravoure et son dévouement. Ce fut avec un pincement au cœur qu'Iris comprit qu'il était maintenant temps de regagner sa forêt bien-aimée. Ses nouveaux amis l'accompagnèrent jusqu'à la porte étoilée, chacun exprimant à sa manière une promesse de veiller sur elle, même éloignés par des mondes distincts. « À bientôt !» souffla Yven en touchant doucement son épaule de sa patte emplumée.
Avec un dernier regard vers ce royaume d'une beauté inouïe, Iris franchit la porte, emportant avec elle la certitude que les étoiles auraient toujours un éclat particulier dans ces nuits futures. En regagnant la clairière silencieuse de sa forêt, elle leva les yeux vers le ciel nocturne, où les étoiles recommencèrent à briller d'un éclat complice, témoin de l'aventure extraordinaire qu'elle venait de vivre. Désormais, ces nuits étoilées seraient toujours un peu plus spéciales pour Iris. La clairière baignait encore sous cette lueur douce et argentée que la nature semblait murmurer, bercée par un calme raffiné après le ballet d'éclat et d'aventure. Iris, légère comme un souffle de vent, retourna timidement entre les arbres familiers, le pelage scintillant encore des reflets de sa destinée. La lune, grande complice de ce périple nocturne, la surplombait de son sourire bienveillant. Les feuilles bruissaient d'une mélodie discrète, comme pour la féliciter silencieusement de son exploit. Iris, émue, s'arrêta un moment, observant ce ciel étoilé qui lui rappellerait à jamais le royaume céleste et ses amis. En se remémorant Yvaine et Astriel, une chaleur douce pénétra son être, l'enrobant d'un sentiment de réconfort et de lien inaltérable. Un sourire étira ses lèvres fines lorsqu'elle pensa aux êtres célestes, sachant que leur amitié persisterait par-delà le lointain des étoiles. Iris s'étira, secouant affectueusement sa queue touffue comme pour saluer la nuit qu'il avait vue franchir ses peurs et embrasser la lumière. La forêt, bruissant seulement de murmures nocturnes, semblait prête à la reprendre pour la guider vers de nouveaux rêves. Tandis qu'elle se promenait de nouveau sous le couvert protecteur des arbres, Iris s'habituait progressivement à l'idée que chaque ombre avait besoin de sa lumière, qu'un simple acte de courage pouvait dissiper la plus dense des obscurités. Avec le souvenir vivant d'Astriel et de Yvaine dans son cœur, Iris réalisa combien une seule nuit pouvait transformer la vie en aventure. Et même si ses pas la portèrent loin du royaume céleste, ses pensées revinrent souvent avec émerveillement vers cette aventure hors du commun. Ainsi, à chaque retour de la nuit, lorsque les étoiles percevaient l'encre du ciel, Iris se remémorait cette épopée étincelante. À travers le murmure du vent, les frémissements de la forêt reprenaient vie. Un monde de merveilles toujours à découvrir.